Vai via più brillante Così ti ha detto l'Andrea L'Andrea ti ha spiegato proprio così Sì Adesso è tutto più facile Adesso è tutto più facile Sì Adesso è tutto più facile Ma scegliere la strada più facile no eh La strada più semplice Scegliete tutte le strade difficili Al Cataferra tutti i strade difficili Ci sono i sassi a montagna A cacchio Dritti E porca loca Stati lì a buttarli dentro Ostio Allora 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 Allora